Amek a Ɛumar? Ɛeslama a Fares. Ɛeslama-nwen. Amek telliḍ? Aql-aɣ nella, ncallah. Labas? Ddeqs, ncallah. Yefka-d Rebbi lxir. Lḥala ifellaḥen? Akka. Akka, lḥal ifellaḥen. Tagi d tamurt. Akka, akka. Akka. Ass d aluḍ, ass d abelluḍ. Nettkamira-k mkul aseggas. Ɛeslama-nwen, maɛlic. Ur nɛeggu ara. Maɛlic. Wid yettferriǧen ur ɛeggun ara. Kečč daɣen, toujours teqqareḍ-d aql-i yid-wen, aql-i zdat-wen. Lḥemdullah. Yiwen ilemẓi, am keččini, Allah ibarek, d argaz u nneṣ. Akka, mazal Rebbi. Deg tyuga, mazal ixeddem. Akka. Aseggas-agi, Ɛumar, neqsent aṭas, aṭas tyuga. Aṭas i neqsen. Aṭas. Aṭas neqsent mliḥ. Même deg ssuq ulac? Même deg ssuq ulac, ulac. Ulac. Ulac win i yesḥaraten tura? Ah, ulac. Ɣlay uɛejmi. Ɣlay uɛejmi. Ɣlay uɛejmi. Ɣlay uɛejmi. Surtout wagi deg wakal. Akkit, akk, lmal akk ɣlay akk. Lmal akk ɣlay akk. Aseggas-agi anda tewweḍ ssuma n umgal? Am ilindi kan, 600. 600. Yella wanda xeddmen s umenyul? Yella wanda xeddmen s umenyul, yella wanda xeddmen s 800, yella wanda xeddmen s 650, 700. Mec akka, mec akka lɛerc. Telha aseggas-agi, am ilindi kan. Ssuma am ilindi kan, ulac azemmur mliḥ aseggas-agi. Ulac. La lɛebad msakit u. I tura aql-ik-id iman-ik teṭṭfeḍ tamnaḍt-agi, Tawrirt Ɛeflak, Lǧic, Uqerfi, weḥd-k? Nekki d Naṣer Uziri, yella Bilal Uččiḥ, mmi-s n Lyazid, s lehwayec, nekk d Naṣer s yizgaren. Dagi i yellan. Dagi i yellan. Afud tzemmurt ay argaz lɛali. Ncallah. Ahat wid ur nessin ara, Ɛumar a gma, yuɛer lmaɛun neɣ yeshel? Yuɛer lmaɛun. Yuɛer. Yuɛer lmaɛun. Ddeqs i s-iqqaren, lmaɛun, ṭṭef kan tedduḍ. Xaṭi. Xaṭi. Lmaɛun yesɛa ttfaṣil, aḥriq yesɛa ttfaṣil, amek ara txedmeḍ, lqaɛa, mačči kif kif akk lxedma lqaɛa, illa wamek ara tesbeddeḍ lxaṭ, illa wamek ara txedmeḍ yerzawi, ça dépend. Mačči ma terreḍ afus-ik d asawen akka gina, usawen hag afus-ik, yettas-d ufus n lɛebd ẓẓay cwiya fell-as. Ẓẓay cwiya, ẓẓay. Ẓẓay. Surtout deg umkan akka ma yella waluḍ, ad d-iniɣ, d Rebbi kan i yettɛawan. Waluḍ tettaṭṭaf mliḥ tgersa deg lqaɛa, tenṭeḍ. Bien sûr. Azger yettneɛtab, mi tettcuru. Akka, d ṣṣeḥ. Yettaẓay uḍref. Aḍref yettaẓay. Yettaẓay uḍref. Maca akken ara iserreḥ lxeṭ, iteddu, aluḍ, ma yella ṛṛbiɛ, yettaɛer. Aseggas-agi, Allah ibarek, ɣin-d waman mliḥ a Ɛumar. Xir Rebbi. La, lxir Rebbi. Aseggas-agi xir Rebbi. Yeɣlin-d waman, Allah ibarek. Afus Rebbi meqqer. Afus Rebbi meqqer. Ad ken-iɛin Rebbi. Allahumma amin a gma. Yak, yak iɛin Rebbi ula d kečč. Ṣaḥit. Azul fell-ak. Ɛeslama-k a Fares. Azul fell-ak ay argaz lɛali. Lɛeslama-inek ar dagi ar ɣur-neɣ. Tagi terziḍ-d ar dagi ar ɣur-neɣ ar xali Ɛumer, Allah ibarek, ad t-iɛin Rebbi. Aql-aɣ nerra-yas-d lmendad. Nberrez, ntekkes ayen i t-yejjinin. Autant que d aɛemmal i neṭṭef, ilaq ad t-nɛiwen, ad nerr i lmendad. Aseggas-agi, Allah ibarek, yefka-d Rebbi lxir-is, Allah ibarek. Ncallah ad twenneɛ ṣṣaba. Amin. Ad d-yawi Rebbi lewqam. Akken qqaren akkenni, ad d-yefk Rebbi, ncallah, lewqam. Bɣiɣ kan ad s-d-hduɣ yiwen n usefru daɣen i xali Ɛumer. Aql-iyi deg At Ɛebbas, la kerrzeɣ weḥd-i rtaḥeɣ. Mi sliɣ i lmudawala, serrḥeɣ i tyuga ruḥeɣ, wali-k lḥemd a Rebbi, d abrid n tjaddit i yuɣeɣ. Tanemmirt-ik.